Austria. Ale usinachka. Ei vastu tuult ära proovigi üldse. Raske see. Hullu vaja. Pussid on otsas. Tegelikult saiaga võibolla. Võibolla siin isegi metsa alt kannatab mõne ussi tõmmata. Oi, oi, oi.
siinä on... Teemiga pöögirist. Seda peaks kaugele saama. Viis. Särge saab saiaga, aga... Väga väike, kiluk poeg. See on meil kus, kosetus või? Jah. See kosetus on, jah. Põhesik, jah.